คุณกิตติอดีตรองนายกรัฐมนตรีผู้ก่อตั้งศูนย์ความเป็นเลิศด้านชีววิทยาศาสตร์หรือ T-Cells ผู้ก่อตั้งและประธานคนแรกของ APEC Life Sciences Innovation Forum และ Board of Director บริษัท Antorcell คุณอิกร ยานเผาก้ากรรมการผู้จัดการบริษัท VNU Asia Pacific จำกัดดร.ชัยรัตน์อุทัยพิบูลรองผู้อำนวยการและรักษาการผู้อำนวยการศูนย์ความเป็นเลิศด้านชีววิทยาศาสตร์องค์การมหาชนคุณยงยุทธกิดาธนพลนายกสมาคมการค้าวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีต้องขอกล่าวสวัสดีและต้อนรับท่านตัวแทนจากสถานทูตสมาคมจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องท่านสื่อมวลชนท่านแขกผู้มีเกียรติทุกท่านในนามของคณะผู้จัดงานขอต้อนรับทุกท่านค่ะเข้าสู่งาน Thailand Lab International 2022 ครั้งที่ 12 ซึ่งจัดควบคู่กันไปกับงาน Bio Asia Pacific และงาน Future Chem International 2022 กับสุดยอดงานแสดงเทคโนโลยีเครื่องมือห้องปฏิบัติการทางวิทยาศาสตร์ชีววิทยาศาสตร์และเคมีที่กลับสู่การจัดงานอย่างยิ่งใหญ่ในรูปแบบปกติค่ะที่พร้อมตอบโจทย์ทุกความต้องการของอุตสาหกรรมเครื่องมือห้องปฏิบัติการทางวิทยาศาสตร์ด้วยเทคโนโลยีและนวัตกรรมสุดล้ำจากทั่วทุกมุมโลกที่เริ่มจัดงานตั้งแต่วันที่ 14 ถึง 16 กันยายน 2565 ณ ฮอลล์ 102 ถึง 104 ศูนย์นิทรรศการและการประชุมไบเทคกรุงเทพจัดโดย VNU Asia Pacific ร่วมกับสมาคมการค้าวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีและความร่วมมือของกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมโดยศูนย์ความเป็นเลิศด้านชีววิทยาศาสตร์องค์การมหาชนหรือ T-Cells กับ Thailand Center of Excellence for Life Sciences กับภาคีเครือข่ายทั้งจากภาครัฐและเอกชนซึ่งมาพร้อมกันในวันนี้เพื่อร่วมในงานเปิดแสดงสินค้าอย่างเป็นทางการค่ะดิฉันจูนจุติมารับหน้าที่ผู้ดำเนินงานพิธีเปิดในครั้งนี้ค่ะ Respected Dr. Suwit Kunkitti, former Deputy Prime Minister of Thailand, founder of Thailand Center of Excellence for Life Sciences, or T-Cells, founder and the first chairman of APEC Life Sciences Innovation Forum, and Board of Director Antorcell Company Limited. Mr. Igor Yan Palker, Managing Directors of VNU Asia Pacific, Dr. Chairat Uthai Pibun, Deputy CEO and Acting CEO, Thailand Center of Excellence for Life Sciences Public Organization or T-Cells, Mr. Yongyut Gidatanapon, President, Science and Technology Trade Association, and we'd like to extend warmest thank you to all ambassadors, representatives from embassy, government agency, associations, and private sector, members of the press, ladies and gentlemen. Warmest welcome to all of you to the opening ceremonies of Thailand Lab International 2022, together with Bio Asia Pacific 2022 and Future Chem International 2022. This is the promising face-to-face exhibition and business platform for the industry where you can see the latest high technologies and innovations from worldwide brands in the fields of laboratory and biotechnology. This free show will be held from today, 14 to 16 September 2022 at Hall EH 102 to 104 from 10 a.m. to 5 p.m. by Tech Bangkok, Thailand. Organized by VNU Asia Pacific, together with the Science and Technology Trade Association as TTA and the corporations of Ministry of Higher Education, Science, Research and Innovation by the Center of Excellence for Life Sciences or T-Cells, together with the public and private partnership to create the powerful exhibitions of the year. โดยก่อนที่จะเริ่มพิธีเปิดงานในครั้งนี้นะคะในลำดับแรกที่นั้นค่ะเราขอนำทุกท่านติดตามรับชมวิดีทัศน์กับ The Integrations of Technology and Innovation Platform for Laboratory, Life Sciences and Chemical Industry in Asia Pacific Region ค่ะซึ่งเป็นภาพการประมวลภาพการจัดงานของการจัดงานในครั้งที่ผ่านมานะคะของงาน Thailand Lab International กับ Bio Asia Pacific ค่ะ Ladies and gentlemen, firstly we would like to bring you to enjoy watching this video presentation to show you this is the promising platform for lab editions of Thailand Lab International and Bio Asia Pacific. Enjoy to take a look. เชิญรับชมมาพร้อมกันค่ะ So congratulations on the 10th year anniversary. Happy 10th anniversary. I hope that you're going to have 20th anniversary.
It's very good. I think it's very well organized, and then you've brought a lot of very, very good people together. It's a good platform. This meeting will enlighten the people who working in this field, to come up with the ideas. You can see many high technology that impact our career. It's the most important conference and exhibition for Bioactive. We have very good network, very close together, and panels, discussion. So I'm really amazed with how technology is empowering the evolution of health right now. I think this is a very new platform, but also it will grow very, very fast. We can see a new customer in this show. It's a great opportunity And it's quite impressive. We have potential customers and business partners. Very challenging environment for this year. เราต้องมามันตรงกับกลุ่มเป้าหมายของเราแน่นอน And we plan to double the space for the next year too. It looks like that we come back to see family every year. And enjoy the great show here. I would definitely mark it on my calendar next year. With great minds meeting, great things can happen. Medical health research and development plays a vital role in human life, since it helps in the discovery of the cause of diseases, preventions, and treatments. Apart from improving the quality of life, it also contributes towards the economic growth of the country. The COVID-19 situation highlights the importance of medical health research and development. It also strengthens the power of collaboration at the national, regional, and global levels in efforts to overcome the pandemic. One of the important missions of the Thailand Center of Excellence for Life Sciences, or TESOLS, which operates under the auspices of the Ministry of Higher Education, Science, Research and Innovation, is to provide the central link between innovation and investment, and in facilitating domestic and international partnerships in order to promote and develop Thailand's life sciences business and industry. This is background behind why TESOLS has taken the lead in organizing the Bio Asia Pacific 2022. The theme of the event is Power of Collaboration in Pushing Forward the Life Sciences Industry, strengthening the power of collaboration to accelerate the medical health and life sciences industry. At the event, there will be a medical health exhibition and conference on various topics. Pitch and partner and company presentations. The opportunity to bring up the ideas and business plans on medical health research to marketplace. One-on-one partnering to connect with leaders, investors, and innovators across the life sciences industry to meet and match with business development goals. MOU signing ceremony to foster and encourage further collaboration, and various other activities to strengthen the power of collaborations in the medical and health industry among key players. Stepping forward to the endless opportunities in life sciences industry for the better quality of life and to boost the country's economy. Bio Asia Pacific 2022 during the 14th to 16th of September 2022 at Bitech Bangkok, an online platform at bioasiapacific.com. Power the world for the quality of life science and technology and innovation. And we'd like to thank you to all of you. This is the endless collaboration between all of us here in Thailand Lab International and Bio Asia Pacific.
ซึ่งการจัดงานในครั้งนี้นะคะเราได้นำผู้ประกอบการชั้นนำทั้งในอุตสาหกรรมทั้งในแล้วก็รวมถึงต่างประเทศค่ะมาร่วมโชว์เคสนวัตกรรมใหม่ๆมากกว่า200รายค่ะและในระดับแรกนี้นั้นนะคะเราขอนำทุกท่านค่ะพบกับคุณนิกร ยานเผาก้าค่ะที่จะให้เกียรติขึ้นกล่าวรายงานการจัดงานในครั้งนี้ค่ะ And firstly, ladies and gentlemen, please welcome Mr. Igor Yanpalga, Managing Director of VNU Asia Pacific, to be on the stage to give the reporting speech. Welcome, Mr. Igor. Savadee Krap. Dear Dr. Suvit Kunkiti, former Deputy Prime Minister of Thailand, founder of Thailand Center of Excellence for Life Science or T-Cells, and founder of the first chairman of APEC Life Science Innovation Forum and Board of Directors of Antrocell Company Limited. Welcome. Dear Dr. Chairat Utai Pibun, Deputy CEO and Acting CEO of Thailand Center of Excellence for Life Science Public Organizations or T-Cells. Dear Mr. Yongyut Jida Tanapun, President Science and Technology Trade Association. Mr. Vikram Komadit, Founder and Chief Executive Officer of Amata Corporation PCL. Professor Dr. Chutima Iam Chotchawalit, Governor of Thailand Institute of Scientific and Technological Research, TISTR. Dr. Chanalong Techa Ang Goon, President of Biotech Industry Club, Federation of Thai Industries. Savadee Krap, welcome to our event. Dear representatives of the embassies, dear representatives of the media, dear exhibitors and visitors, dear participants, it is my great pleasure to welcome you all as honorable guests here together with all trade participants of Thailand Lab International, BioAsia Pacific, and FutureChem International, being held from today, the 14th to the 16th September 2022 here at BITEC in Bangkok. These three events are connected and committed in being a true marketplace for analytical laboratory equipment and instruments, life sciences, biotechnology, and the chemical industry under the concept One Roof, with the integration of technology and innovation platform for laboratory, life sciences, and chemical industry in the Asia-Pacific region. The shows will accelerate Thailand and the region with the growth of innovation-driven industries, research and development, investments, and ecosystems. This year, here at the shows, more than 200 leading exhibitors, both local and overseas, from countries like India, China, Singapore, Korea, and many more, will showcase over 500 product brands at Thailand Lab International, BioAsia Pacific, and FutureChem International, with covering over 10,000 square meters of exhibition space here at BITEC. Our show will create an integrated platform from laboratory to life sciences, covering the full range of laboratory technology, biotechnology, life sciences, medical technology, digital health, precision medicine, biopharma, smart health services, and chemicals, and much more beyond. Thailand Lab International, together with BioAsia Pacific and FutureChem International, will also stage new laboratory trends and innovations, techniques and applications through our hybrid platform with comprehensive activities and a world-class conference program, both online and on-site, during the show. More than 50 conference sessions with over 100 of topics will be conducted live during the next 3 days, covering current challenges, hot issues, and trends of the industry. We aim to provide the perfect platform for business collaboration and investment through business matching programs, the hosted buyer program, and our networking night by inviting potential buyers from various industries, both government and the private sector, and with virtual meetings and conferences, together with live streaming, we will introduce and will be introduced to bridge the travel limitations and restrictions which are currently still present. But even with certain restrictions present, we believe to welcome more than 10,000 trade participants physically here during the next 3 days in wonderful Bangkok. Ladies and gentlemen, distinguished guests, on behalf of the organizer of Thailand Lab International, BioAsia Pacific, and FutureChem International, I would like to take this opportunity to express my sincere gratitude and thanks to our esteemed co-organizers, the Science and Technology Trade Association, STTA,
and the Thailand Center of Excellence for Life Science T-cells. Our various conference partners, official supporters, international partners and media partners, of course, for their continuing support of our events. Together, we can establish one of the best business platforms in Southeast Asia, and herewith I wish all exhibitors, visitors, buyers, speakers, delegates and participants a very successful and fruitful event. ขอบคุณครับ Thank you very much indeed for your kind words, Mr. Igor Jan Palgen, Managing Director of VNU Asia Pacific. อย่างที่เมื่อสักครู่นี้นะคะคุณอีกรได้กล่าวไปค่ะว่าในการจัดงานในครั้งนี้นะคะทุกท่านจะได้พบกับผู้ประกอบการชั้นนำทั้งในไทยและต่างประเทศนะคะที่มีมากกว่า500แบรนด์ชั้นนำที่มาจัดแสดงโชว์เคสทางด้านนวัตกรรมตลอดการจัดงานทั้ง3วันภายในงานนะคะที่เป็นการจัดงานอย่างยิ่งใหญ่ครอบคลุมพื้นที่กว่า 12,000 ตารางเมตรนะคะก็จะเป็นการตอบรับความต้องการของทั้งผู้ซื้อและผู้ประกอบการทั้งในอุตสาหกรรมอย่างครบครันค่ะภายใต้คอนเซปต์การจัดงานกับเวทีแห่งการบูรณาการเพื่อการพัฒนาเทคโนโลยีและนวัตกรรมสำหรับอุตสาหกรรมเครื่องมือห้องปฏิบัติการทางวิทยาศาสตร์ชีววิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีชีวภาพและอุตสาหกรรมเคมีอย่างครบวงจรสำหรับภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกค่ะในลำดับถัดไปนั้นนะคะต้องขอเรียนเชิญดร.ชัยรัตน์อุทัยพิบูลรองผู้อำนวยการและรักษาการผู้อำนวยการศูนย์ความเป็นเลิศด้านชีววิทยาศาสตร์องค์การมหาชนให้เกียรติกล่าวรายงานขอเสียงปรบมือต้อนรับดร.ชัยรัตน์อุทัยพิบูลค่ะสวัสดีครับเรียนดร.สุวิทย์ กุลกิติรองนายกรัฐมนตรีอดีตรองนายกรัฐมนตรีครับศาสตราจารย์วิจัยดร.ชุติมาเอี่ยมโชติชวลิตผู้ว่าการสถาบันวิจัยวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีแห่งประเทศไทยคุณวิกรมกมดิษฐ์ประธานกรรมการบริหารบริษัทอมตะคอร์ปอเรชั่นคุณยงยุทธกีดาธนพลนายกสมาคมการค้าวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีดร.เภสัชกรเชิญนรงค์เตชะอังกูลประธานกลุ่มอุตสาหกรรมเทคโนโลยีชีวภาพคุณนิกร จานเผากากรรมการผู้จัดการบริษัท VNU Exhibition Asia Pacific จำกัดและท่านผู้มีเกียรติทุกท่านครับในนามของศูนย์ความเป็นเลิศด้านชีววิทยาศาสตร์องค์การมหาชนนะครับหรือ T-cells ซึ่งเราเป็นองค์การมหาชนภายใต้กระทรวงวิทยาศาสตร์กระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมนะครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่งาน Thailand Lab International 2022 Asia Pacific 2022 แล้วก็ Future Chem International 2022 นะครับคือ T-cell เราเป็นหน่วยงานขับเคลื่อนการดำเนินงานด้านชีววิทยาศาสตร์การแพทย์และสุขภาพทั้งในระดับประเทศระดับภูมิภาคและระดับโลกด้วยนะครับร่วมกับ VNU Asia Pacific พร้อมด้วยเครือข่ายองค์กรหน่วยงานภาครัฐและเอกชนทั้งในและต่างประเทศจัดงาน Asia Pacific 2022 ขึ้นซึ่งมีเป้าหมายเพื่อให้เกิดการเชื่อมโยงและแลกเปลี่ยนองค์ความรู้นวัตกรรมเทคโนโลยีผลักดันงานวิจัยด้านการแพทย์และสุขภาพนะครับให้สู่ออกจากห้องแลบไปสู่การใช้งานจริงแล้วเพื่อเตรียมความพร้อมรับมือกับความท้าทายของระบบสุขภาพและโรคอุบัติใหม่ที่เกิดขึ้นในปัจจุบันแล้วจะเกิดขึ้นในอนาคตนะครับตลอดจนต่อยอดสู่การเป็นหนึ่งในอุตสาหกรรมที่มีส่วนขับเคลื่อนทางเศรษฐกิจของประเทศนะครับในปีนี้เรามีความภูมิใจที่ได้นำเสนองาน Asia Pacific ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งในการขับเคลื่อนอุตสาหกรรมด้านการแพทย์สุขภาพของประเทศไทยนะครับตามนโยบายการผลักดันเศรษฐกิจฐานชีวภาพและ BCG ของรัฐบาลโดยในปีนี้ T-cell จัดงาน Asia Pacific ภายใต้แนวคิด The Power of Collaboration in Pushing Forward the Life Science Industry เพื่อผสานพลังความร่วมมือเดินหน้าขับเคลื่อนอุตสาหกรรมการแพทย์สุขภาพและชีววิทยาศาสตร์ต่อไปนะครับกิจกรรมในงานของภายในงานในปีนี้ประกอบด้วยการจัดนิทรรศการการประชุมสัมมนาจากผู้เชี่ยวชาญของทั้งไทยและนานาชาติโดยมีหัวข้อที่น่าสนใจนะครับเช่น Lesson Learned from COVID-19 Innovation for Next Pandemic Thailand Medical Technology Landscape MedTech Trends to Watch in 2022 การ kick off ความร่วมมือระหว่าง T-cells กับ Life FinCorp Life Platform นะครับ Synthetic Biology Biotechnology for Future of Thai Bioindustry Regulatory Science กับการขับเคลื่อนงานวิจัยด้านการแพทย์สู่เชิงพาณิชย์เป็นต้นนะครับนอกจากนี้ยังมีการมีกิจกรรมที่สนับสนุนให้เกิดความเชื่อมโยงเกี่ยวกับทางด้านธุรกิจ
เพื่อสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับงานวิจัยเพื่อเข้าสู่การลงทุนในอุตสาหกรรมชีววิทยาศาสตร์เช่น Pitch and Partner และ Company Presentation กิจกรรม One-on-One Partnering นะครับการลงน MOU เพื่อส่งเสริมและเพิ่มขีดความสามารถของงานวิจัยพัฒนาต่อไปนะครับซึ่งจะเห็นได้ว่าในวันนี้เนี่ยหรือในงาน3วันนี้เราจะมีกิจกรรมมากมายนะครับสุดท้ายนี้นะครับผมขอแสดงความยินดีกับบริษัท VNU Exhibition Asia Pacific ที่ได้ก่อตั้งงาน Thailand Lab International ขึ้นมาให้เป็นงานทางวิทยาศาสตร์ระดับแนวหน้าของประเทศไทยนะครับจนครบรอบ12 ปีแล้วนะครับและสร้างงานใหม่ๆเช่น Future Chem International เพิ่มเติมขึ้นในปีนี้นะในฐานะหน่วยงานพันธมิตรที่เซลส์ขอร่วมฉลองความยินดีแสดงความยินดีพร้อมให้การสนับสนุนและทำงานร่วมกับทางบริษัทนะครับเพื่อพัฒนางานของ Bio-Asia Pacific ต่อไปให้เป็นงานที่ประสบความสำเร็จในระดับภูมิภาคเอเชียต่อไปผมหวังเป็นอย่างยิ่งว่าผู้เข้าร่วมงานทุกท่านนะครับจะประสบความสำเร็จและสร้างเครือข่ายความร่วมมือสร้างเน็ตเวิร์กต่างๆได้อย่างเป็นรูปธรรมให้กับหน่วยงานและบริษัทองค์กรในสังกัดของท่านได้อย่างมีความสุขและยั่งยืนนะครับที่ Sales make every life better ขอบคุณครับขอขอบพระคุณดร.ชัยรัตน์อุทัยพิบูลย์ค่ะ Thank you very much and according to Dr. Chayrat said delivered the reporting speech T-cells proudly present Bio-Asia Pacific 2022 under the themes of the power of collaboration in pushing forward the laboratory and life sciences industry, which is seen as a significant step for the life sciences and medical industry in Thailand. And T-cell, as the main organizer of Bio-Asia Pacific, had brought trendsetter industry leaders and investors from around the world to participate in the event. และในลำดับถัดไปนี้นั้นนะคะขอเรียนเชิญคุณยงยุทธกิดาธนพลนายกสมาคมการค้าวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีให้เกียรติขึ้นกล่าวสนับสนุนการจัดงานในครั้งนี้ขอเสียงปรบมือต้อนรับคุณยงยุทธค่ะสวัสดีครับOn behalf of Science and Technology Trade Association (STTA), I am very pleased to warmly welcome you to Thailand Lab International 2022, Bio-Asia Pacific 2022, and Future Chem International 2022 during 14 to 16 September 2022 at Hall ES 102 to 104 by Czech Bangkok. Thailand Lab International and Bio-Asia Pacific successfully simulated investment in laboratory in life science industry to various segments, both public and private sector. Following advanced development of laboratory equipment and instrument, Thailand Lab International significantly function as promoting laboratory platform in Southeast Asia region, promoting new and latest laboratory equipment, technique, application and solution, and innovation for lab expert and business professional, as well as supporting the new laboratory technology and innovation, business collaboration and investment opportunity for many industries to enhance Thailand competitive among global market. This year, the organizer also launched new show Future Chem International to capture and provide new innovative solutions for chemical market. I strongly believe all valued activities such as business matching, business pitching, hosted by a program together with conference and seminar at Thailand Lab International, Bio-Asia Pacific, and Future Chem International could bring new ideas, business collaboration network, and investment to our laboratory and life science community in the last quarter of the year of both
up economic situation for Thailand. Lastly, I would like to convey my sincere congratulations to VNU Asia Pacific in organizing Thailand Lab International 212 anniversary this year. Thailand Lab International has already proved to be the leading scientific and laboratory exhibition, not only Thailand but also in Asia Pacific region. And the new event Bio Asia Pacific and Future Chem International to become a new established platform for life science and biotechnology and chemical industry in Thailand and Asia Pacific in the near future. Thank you ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ Thank you very much, Mr. Yongyut Kidathanapon, President of Science and Technology Trade Association ซึ่งเมื่อสักครู่นี้นะคะคุณยงยุทธค่ะท่านนายกสมาคมการค้าวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนะคะได้กล่าวแสดงความยินดีให้กับบริษัท VNU Asia Pacific ค่ะที่ได้เข้าสู่การจัดงานเป็นปีที่ 12 แล้วนะคะสำหรับ Thailand Lab International รวมถึงการจัดงานที่ควบคู่กันไปสำหรับงาน Bio Asia Pacific และครั้งแรกค่ะสำหรับการจัดงาน Future Chem International นะคะสิ่งเหล่านี้นั้นเป็นสิ่งที่พิสูจน์ได้เห็นค่ะว่าการให้ความสำคัญกับอุตสาหกรรมเครื่องมือทางวิทยาศาสตร์และพร้อมจะผลักดันให้งานแสดงเทคโนโลยีและนวัตกรรมสำหรับอุตสาหกรรมเครื่องมือห้องปฏิบัติการทางวิทยาศาสตร์ชีววิทยาศาสตร์เทคโนโลยีชีวภาพและเคมีที่ไม่เป็นเพียงแค่ในประเทศเท่านั้นแต่ก้าวสู่ระดับสากลในระดับภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกค่ะซึ่งทางสมาคมนั้นก็ได้ให้การสนับสนุนและเป็นส่วนหนึ่งในการขับเคลื่อนอุตสาหกรรมนี้ด้วยดีเสมอมาค่ะสำหรับในพิธีเปิดงานในครั้งนี้ค่ะเราได้รับเกียรติจากท่านดร.สุวิทย์ คุณกิติอดีตรองนายกรัฐมนตรีและท่านยังเป็นผู้ก่อตั้งศูนย์ความเป็นเลิศด้านชีววิทยาศาสตร์หรือ TCEL ผู้ก่อตั้งและเป็นประธานคนแรกของ APEC Life Sciences Innovation Forum และยังเป็น Board of Director ของบริษัท Antrocell ในโอกาสนี้ค่ะต้องขอเสียงปรบมือต้อนรับท่านดร.สุวิทย์ คุณกิติให้เกียรติกล่าวเปิดงานอย่างเป็นทางการ Good morning, ladies and gentlemen, distinguished guests, distinguished participants, exhibitors. I would like to thank Dr. Chairat Thaipiboon รองผู้อำนวยการรักษาการผู้อำนวยการศูนย์ความเป็นเลิศทางด้านชีววิทยาศาสตร์องค์กรมหาชนคุณยงยุทธ กิดาธนพลนายกสมาคมการค้าวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีคุณอีกยานเผาก้ากรรมการผู้จัดการบริษัท VNU Exhibition Asia Pacific จำกัด Professor ชุติมาหน่วยการทิสเตอร์ดร. Professor สุจินดา Director Non-Human Primate Laboratory จุฬาลงกรณ์ University. I think that Kun Vikom Gromadit and distinguished guests, which I couldn't recognize you all because you wear a mask. And I must confess that I'm COVID phobia. So this is my first personal appearance in the mask the exhibition like this. But I'm coming here and still confusing that whether I should address in Thai or English, because Dr. Chairat addressed in Thai and the rest in English, but I'm also Thai, so I think that maybe we do both. But anyway, I'm standing here because of TCEL. I think I'm qualified to be invited as an honored guest for the opening ceremony. Because first, I'm a chemist by training, instrumental chemist, chemistry, that's my major. But actually, I've been telling people that my major is political chemistry. Because after I graduated, I entered politics for 30-some years. I just left politics just to take the studies and PhD in Australia for 6-7 years.
And I think that if we look back when we start talking about life science innovation, 20 years ago when the T-cell was formed and the pharmacogenomic program at Ramathibodi, now they call Human Genome Center, we started with Professor Dr. Vasan Chantratit. At that time, I have worked with the U.S. ASEAN Business Council, and we got the support and in collaboration also with the U.S. industry as well to start the pharmacogenomic. Back 20 years ago, people think, oh, what's the pharmacogenomic will do, and then even doctors still have doubt, in pharmacogenomic, in genomic, the genome. But also life science as well. When you talk about life science back 20 years ago, people wonder what it is. And I try to put this T-cell with NASDA or Ministry of Health. No one want to take it because I think that they still have doubt what T-cell will do. But actually, if you see T-cell, Thailand Center of Excellence for Life Science, if you are a biologist, you are in life science field, you will know that T-cell is good cells. That's why I put the T-cell. Actually, the Thailand should be at the end, Center of Excellence for Life Science of Thailand. But when come to think of it, as a biologist and chemist, I think T-cell would be the better name. So that's why the name became T-cell. And I think that the most important nowadays, if you're looking at the COVID situation in Thailand, or not only in Thailand, in the world, no one knows this will happen. 100 years later, after the big Spanish flu, now COVID. People start getting panic. The supply chain disruption everywhere. Everyone just rushed into the instruments, laboratories, instruments, reagents, chemicals, and try to be self-sustained. And also all these, masks, and even rubber gloves also was a big problem. Besides medicine that we needed to cure such a disease. But this is not affect only Thailand, it's affect all around the world. So the people are facing the same. This is what we call, the equal opportunity for all of us to face this. I have been involved in this industry since establishment of T-cell, actually. And I've been looking for the opportunity as well, like you all. The T-cell is setting up to be a driver, actually, not operator. The driver to drive life science industry in Thailand. We have so many operators already. TISTA, for example, Professor Chutima, NASDA, all these universities and other agencies in Thailand. But we need some driver who will be our brain to think, what's the future of life science lines? Because life science make life better. Not only life better, but our economy also would be improved. And sustainability comes along with that. I'm sure it is. So I think that the T-cell have come a long way. To this year is turning 20. And I think this is a very good opportunity, actually. And I've been coming back and forth to discuss with them all the time. During my time doing my PhD in Australia, I met this Thai scientist. He's a biophysicist that have been working there for 25 years. And he said that he have found this new platform. The new platform, which is very interesting to me. Actually, I've been looking for this for a long time.
And finally, I think that 20 years, almost 20 years, I just found this, the AnthroCell company that I'm now invited as a director and the chairman of this board of director of AnthroCell, which is based in Sydney, Australia, and hopefully in the near future will be migrated to Thailand. Because I'm Thai, I want to see Thailand can, tell the world, not only the region, that we can develop innovative, investigative new drugs and biobetter. Not just biosimilar that we are doing nowadays, that we have difficulty to compete with China, India, and Korea on price cutting. So we should go a step forward to biobetter or investigative new drugs. And last 3 years I came here, 4 or 5 years, 3 years, and I have visited non-human primate lab, Professor Sujinda. I went to Siam Bioscience, I went to almost everywhere. I found that our ecosystem was something need to be patched up, not really patched up, not to be worked on. And I found one very important thing, is that our research that started in laboratory in universities or even the private sector did realize that they have to start with the standard, international standard, so they can go on. And Dr. Sujinda, Professor Sujinda was a good example. I visited her lab and I was asking her that, you have the international accreditation. She said, she wanted to. And I said, okay, I wanted that the lab that international accredited, especially the OECD GLP, which I signed off the letter to OECD to apply for the membership of OECD GLP accreditations as a non-OECD GLP member. That was almost 15 years ago. And it took 10 years before Thailand can establish this. And thanks to Professor Dr. Sujinda that she was the leader in this field. After I talked to her the first day, and the second day she already put the proposal to TCell, and thanks to TCell supporting this accreditation process. And it took about 1.5 years, 2 years, and then finally she got OECD GLP. Now, instead of I'm using other non-human primate lab, which only 7 in the world, and we are the best because our monkey is homogeneous. It's unlike other lab which buying monkeys from everywhere. Legal, illegal, I don't know. But this is legally managed by Professor Dr. Sujinda. And I think this is a good example. And that's the importance of laboratory, which is upstream. Chemistry, reagents, other things, then you can develop new chemistry, new technology, new cells, whatever, science or technology will lead you to, and whatever you wanted. I think this is very timely for this exhibition to happen here in Thailand after a long COVID that we've been affected. This is a good platform from upstream, all the way down to downstream. And I think this is the very timely, and I'm very appreciate T-cells and คุณสมาคมการค้าวิทยาศาสตร์เทคโนโลยี and also BNU who organize this and with the seminar and workshops that you have, I think very interesting topics, which I wish I can attend all 2 of these. And I think that, for example, that with lab that we have, we can produce for our company, we can produce what we call a novel human protein expression system
cells that we call it ACX platform. It's the trade name for us, which is a fully human cell line. And it is proven that Entocell can manufacture this human monoclonal antibody with unlimited quantity for the therapeutic use. And it is important to point out that monoclonal antibody products in the global biologic market, which you know the value of these biologic products, is over $200 billion, which Thailand can grab it as well. And this is if Thailand go in the right direction. The GNP that we're talking about, not only numbers, but also money, the real money that will come into the country. No price transferring like other manufacturing. And these we are different from others platform that use in biologic products because they use the CHOULE cell, Chinese hamster ovary, which is animal cell line, and it's toxic. And our body rejects it all the time. That's why we have to use a lot of these drugs. And sometimes, not the disease kill the patient, but the drugs itself kill the patient because it's toxicity of that. But with the human cell lines that we are developed, it's highly effective. The efficacy is very high, and low toxicity, and much less size adverse effects. And so it's stay much longer, it have much longer half-life in the blood circulation, so less frequent dosages. And I'm pretty sure that after we done the animal, the preclinical trial with mouse in Germany, it have proven, comparing to the drugs, the old drugs that are being used, it have proven it's better, 20 to 200% depend on dosages that being used. So, this is a good example that I think that T-cell could really find this kind of business and attract them to Thailand and supported them. And also with the regulatory pathway that have to be up to the standard. But as a chairman of APEC Life Science Innovation Forum, I try to harmonize the regulatory harmonization, to work on the regulatory harmonization. But after almost 20 years, go nowhere. I want to see that if Thailand FDA approved this drug, it's the same standard as US FDA, EMA, TGA in Australia, even China FDA. That would be the best opportunity if we can do that. I think we need to pursue on that. I think that we should not stop to moving on that one. So with this, I think that I'm sure that our human cell line will replace the CHOULE cell and become the industrial standard with the market of $200 billion US. And this is hopefully that I can find good partner in Thailand and migrate it to Thailand as well. So, but option is open, So I think this is give me opportunity a little bit to tell you what my experience as a high-level policy maker, and then all the way down to practitioner, because not many people may have the same experience as I am. So I would like to thank BNU and then T-cell and the association, which is helping and co-organizers and supporters, sponsors, to organize such a very important, timely exhibition on international laboratory, Asia Bio and the Future Chemistry International. And it's been 12 years, and I wish you every success. And I think that thank you very much, and I want to congratulate you on this success, and thank you all the participants and exhibitors who are joining this very important event.
I wish this exhibition is a great success. Thank you very much. Thank you very much indeed. Dr. Suvit Kunkiti, your kind words is well appreciated. So please kindly be seated for a second before we officially launch the opening ceremonies of Thailand Lab International together with Bio Asia Pacific 2022 and FutureChem International 2022. The Thailand Lab International, Bio Asia Pacific and FutureChem International will offer a one-stop solution for our trade participant with laboratory, life sciences, and chemical-related needs based on the concept of the integration of technology and innovation platform for laboratory, life sciences, and chemical industry in Asia Pacific region. และสำหรับพิธีเปิดงานในครั้งนี้นะคะต้องขอเรียนเชิญค่ะท่านผู้มีเกียรติดังรายชื่อต่อไปนี้นะคะร่วมเป็นเกียรติในพิธีเปิดงานค่ะขอเรียนเชิญดร.สุวิทย์ คุณกิตติอดีตรองนายกรัฐมนตรีผู้ก่อตั้งศูนย์ความเป็นเลิศด้านชีววิทยาศาสตร์องค์การมหาชนผู้ก่อตั้งและประธานคนแรกของ APEC Life Sciences Innovation Forum Board of Director บริษัท Antrocell จำกัด Mr. Igor Yan Palger กรรมการผู้จัดการบริษัท VNU Asia Pacific จำกัดดร.ชัยรัตน์ อุทัยพิบูลรองผู้อำนวยการและรักษาการผู้อำนวยการศูนย์ความเป็นเลิศด้านชีววิทยาศาสตร์องค์การมหาชนคุณยงยุทธ กิดาธนพลนายกสมาคมการค้าวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีสมาคมการค้าวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีคุณวิกรม กลมดิษฐ์ประธานกรรมการบริหารบมจ.อมตะคอร์ปอเรชั่นศาสตราจารย์วิจัยดร.ชุติมาเอี่ยมโชติชวลิตผู้ว่าการสถาบันวิจัยวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งประเทศไทยวว.และดร.เภสัชกรชานรงค์เตชะอังกูลประธานกลุ่มอุตสาหกรรมเทคโนโลยีชีวภาพกลุ่มอุตสาหกรรมเทคโนโลยีชีวภาพสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยท่านแขกผู้มีเกียรติทุกท่านคะนี่คือความร่วมมือครั้งสำคัญที่จะเป็นการขับเคลื่อนโลกของเราสู่อนาคตค่ะที่จะช่วยยกระดับคุณภาพชีวิตของผู้คนให้ดีขึ้นซึ่งแต่ละท่านนะคะก็จะถือสัญลักษณ์นะคะที่จะบ่งบอกในการจัดงานทั้ง3งานไปพร้อมๆกันนะคะเรามารวมพลังกันนับถอยหลังไปพร้อมๆกันนะคะ With this opportunity, may I request all the guests kindly join me in counting down from 5 together. 5, 4, 3, 2, 1. International, Bio Asia Pacific 2022 and FutureChem International 2022 is officially launched. Congratulations! And now may we request all honorable guests kindly step forward to take the picture together. ขออนุญาตเรียนเชิญนะคะท่านประธานในพิธีรวมถึงท่านแขกผู้มีเกียรติค่ะที่ร่วมในพิธีเปิดงานในครั้งนี้นะคะร่วมเป็นเกียรติในการถ่ายภาพร่วมกันบริเวณด้านหน้าแท่นพิธีเปิดงานค่ะโดยในวันนี้นะคะเราอยากให้ทุกท่านได้เห็นการผนึกกำลังกันครั้งสำคัญในทุกภาคส่วนค่ะที่มีบทบาทอย่างยิ่งในการจัดงานทั้ง3งานนี้เดี๋ยวอีกสักครู่ค่ะเราจะเรียนเชิญแต่ละท่านนะคะร่วมเป็นเกียรติถ่ายภาพบนเวทีค่ะสำหรับในช็อตที่1นี้ให้ท่านสื่อมวลชนได้บันทึกภาพกันก่อนนะคะขออนุญาตนำเข้าสู่การถ่ายภาพในช็อตต่อไปต้องขอเรียนเชิญท่านประธานในพิธีรวมถึงท่านแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะอยู่บริเวณสเต็ปด้านหน้าและในโอกาสนี้ขอเรียนเชิญค่ะแต่ละท่านที่มีรายนามดังต่อไปนี้ร่วมเป็นเกียรติในการถ่ายภาพโดยจะเป็นแถวที่2นะคะขอเรียนเชิญคุณจิราพรบุราครนักวิทยาศาสตร์ระดับเชี่ยวชาญเฉพาะด้านวิทยาศาสตร์ชีวภาพกองผลิตภัณฑ์อาหารและวัสดุสัมผัสอาหารกรมวิทยาศาสตร์บริการMr. Heigl M. Suzier,
Chief Operating Officer VNU Europe ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.วราภามหาการจนะกุลผู้อำนวยการสถาบันวิจัยและพัฒนาแห่งมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์สวพมก.ดร.เครือวันสมณะผู้ก่อตั้งและอดีตนายกสมาคมการค้าวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีสมาคมการค้าวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีคุณสายันตันพาณิชย์รองผู้ว่าการวิจัยและพัฒนาด้านอุตสาหกรรมชีวภาพสถาบันวิจัยวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งประเทศไทยวว.ดร.พัชรามณีสินรองผู้ว่าการบริการอุตสาหกรรมสถาบันวิจัยวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งประเทศไทยศาสตราจารย์ดร.สุจินดามาลัยวิจิตรนนท์ Director NPRCT CU Ms. Deborah Seifert Country Manager Pfizer Thailand and Indochina Pfizer Thailand Limited คุณสันสนีเลิศฤทธิ์เรืองศิลป์ Country Medical Director Roche Thailand ดร.ภูอิฐจิรกอบชัยพงศ์ Medical Director Novartis Thailand Company Limited Ms. Giuseppe Ramachira Trade Commissioner Italian Trade Agency คุณลักษณ์สุภาประภาวัฒน์นายกสมาคมการค้าคลัสเตอร์เครื่องสำอางไทยสมาคมการค้าคลัสเตอร์เครื่องสำอางไทยคุณชัยสงชูฤทธิ์ผู้จัดการทั่วไปบริษัท VNU Asia Pacific จำกัดนายสัตวแพทย์เลิศชัยจินตพิทักษ์สกุลผู้อำนวยการสำนักตรวจสอบคุณภาพสินค้าปศุสัตว์กรมปศุสัตว์ Mr. Ronaldo Pruno Immediate President Philippine Association of Medical Technologists Inc. Mr. MC Nat Cambodian Entrepreneur Association Mr. Hemant Sharma Section Officer Ministry of MSME Government of India Mr. Kantarao Manager of NSIC คุณอนุชาพันพิเชษผู้จัดการโครงการอาวุโสบริษัท VNU Asia Pacificนี่จะเป็นการถ่ายภาพในช็อตที่2นะคะเราขออนุญาตเราจะมีอีก1ช็อตถ่ายภาพที่จะเป็นการผนึกกำลังกันในทุกภาคส่วนที่อยากให้ทุกท่านได้เห็นความร่วมมือครั้งสำคัญกับการกลับมาจัดงานอย่างยิ่งใหญ่ในระดับภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกนี้ร่วมกันค่ะทุกครั้งที่มีการจัดงาน Thailand Lab International รวมถึง Bio Asia Pacificและนี่คือครั้งแรกสำหรับการจัดงาน Future Chem International 2022 นะคะเราได้เห็นความร่วมมือกันในทุกภาคส่วนไม่ว่าจะเป็นทางภาครัฐภาคเอกชนรวมถึงผู้เชี่ยวชาญในอุตสาหกรรมค่ะที่ร่วมกันในการสนับสนุนการจัดงานโดยในงานครั้งนี้นะคะทุกท่านจะได้เห็นเทคโนโลยีใหม่ๆที่เกี่ยวข้องกับการแพทย์รวมถึงสุขภาพไปสู่ภาคธุรกิจค่ะWe would like to moving on to the next photo opportunity for the short trip ต้องขอบคุณนะคะสำหรับท่านที่อยู่ในแถวที่2นะคะขอบพระคุณทุกท่านเรียนเชิญทุกท่านนั่งบริเวณด้านหน้ากันสักครู่หนึ่งนะคะสำหรับท่านประธานในพิธีรวมถึงท่านแขกผู้มีเกียรตินะคะเราขออนุญาตนำเข้าสู่การถ่ายภาพในลำดับถัดไปค่ะขอเรียนเชิญดร.ขวัญชนิดตันติเวชกุลผู้แทนสมาคมอุตสาหกรรมเทคโนโลยีชีวภาพไทยคุณธิตาวดีเกียรตินิกร Chief Executive Officer เหมาะกุ๊ด Company Limited คุณสลินทิพย์นาเมศกุล Associate Director IQVIA คุณวัศกรเรือนรุ่งเรือง Country Leader Thailand and Myanmar ไซทิวาคุณนิเวศประยูนเทียนอดีตนายกสมาคมการค้าวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีสมาคมการค้าวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีคุณภูศักดิ์หิรัญญตระกูลอดีตนายกสมาคมการค้าวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีสมาคมการค้าวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีคุณสุวรรณพงษ์สัง Associate Professor สุชาดาชัยสวัสดิ์ Laboratory Directory Biopharmaceutical Characterization Laboratory King's Mongkut University of Technology ธนบุรีดร.เภสัชกรณัฐพสุทธิ์
พัทธิราสินสิริเลขาธิการกลุ่มเทคโนโลยีชีวภาพกลุ่มอุตสาหกรรมเทคโนโลยีชีวภาพสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยคุณวิเชียรเชิดชูตระกูลทองประธานกิตติมศักดิ์กลุ่มอุตสาหกรรมเทคโนโลยีชีวภาพสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยคุณเดชาธรทิสิตสาคร Senior Marketing Analysis and Data Scientist IRPC Public Company Limited ดร.พัชรากรวงศาโปรแกรม Director Nutraceuticals and Cosmeceuticals ศูนย์ความเป็นเลิศด้านชีววิทยาศาสตร์องค์การมหาชนคุณทวีพรเกตอารามโปรแกรม Director Pharma and Regenerative Med ศูนย์ความเป็นเลิศด้านชีววิทยาศาสตร์องค์การมหาชนนี่จะเป็นการถ่ายภาพในลำดับที่ 3 ค่ะท่านแขกผู้มีเกียรติทุกท่านคะโดยการจัดงานทั้ง 3 วันนี้นะคะทุกท่านจะได้พบกับเทคโนโลยีผลงานวิจัยใหม่ๆตลอดจนนวัตกรรมต่างๆที่พร้อมเผยแพร่สู่ตลาดค่ะโดยเป็นการจัดแสดงอย่างยิ่งใหญ่ที่ตอบรับความต้องการทั้งผู้ซื้อและผู้ประกอบการในอุตสาหกรรมอย่างครบครันที่สุดค่ะขออนุญาตให้ช่างภาพนะคะรวมถึงท่านผู้มีเกียรติทุกท่านได้บันทึกภาพในช่วงเวลานี้ไปพร้อมๆกันค่ะกล้องหลักสามารถบันทึกภาพได้แล้วขออนุญาตให้เป็นท่านสื่อมวลชนนะคะขออนุญาตอีก1ช่วงโดยจะเป็นการถ่ายภาพในลำดับสุดท้ายค่ะดูเหมือนว่าท่านสื่อมวลชนจะได้ภาพที่สมบูรณ์แล้วนะคะต้องขอเสียงปรบมือดังอีกครั้งให้กับท่านประธานในพิธีรวมถึงท่านแขกผู้มีเกียรติทุกท่านค่ะเรียนเชิญทุกท่านนะคะนั่งอยู่บริเวณด้านหน้าโดยในช่วงต่อไปนี้นะคะเราขอนำทุกท่านเข้าสู่ช่วงเวลาสำคัญค่ะนั่นคือพิธีลงนามบันทึกความเข้าใจว่าด้วยความร่วมมือในการสนับสนุนงานวิจัยและพัฒนาผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวข้องกับเทคโนโลยีการแพทย์และสุขภาพไปสู่ภาคธุรกิจค่ะซึ่งเป็นการลงนามความเข้าใจระหว่างสถาบันวิจัยวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งประเทศไทยหรือวว.ร่วมกับศูนย์ความเป็นเลิศด้านชีววิทยาศาสตร์องค์การมหาชนหรือ TCEL นะคะโดยสถาบันวิจัยวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งประเทศไทยนั้นมีวิสัยทัศน์ในการสร้างความเข้มแข็งค่ะให้กับกลุ่ม SME และชุมชนผ่านระบบนิเวศนวัตกรรมวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีอย่างยั่งยืนโดยมีพันธกิจในการวิจัยพัฒนาตลอดจนบูรณาการทางด้านวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีและนวัตกรรมเพื่อสร้างคุณค่ารวมถึงมูลค่าเพิ่มให้กับเศรษฐกิจของประเทศบนฐานความหลากหลายทางด้านชีวภาพตลอดจนการตอบสนองการเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันและการพัฒนาประเทศอย่างยั่งยืนค่ะนอกจากนี้นะคะเรายังมีภารกิจที่หลากหลายที่จะเป็นการกระตุ้นและเชื่อมโยงเครือข่ายพันธมิตรร่วมกันค่ะสำหรับพิธีลงนามบันทึกข้อตกลงความเข้าใจในครั้งนี้ในโอกาสนี้ต้องขอเรียนเชิญค่ะผู้ลงนาม MOU ขอเสียงปรบมือต้อนรับอีกครั้งกับศาสตราจารย์วิจัยดร.ชุติมาเอี่ยมโชติชวลิตผู้ว่าการสถาบันวิจัยวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งประเทศไทยรวมถึงผู้ลงนามค่ะขอเสียงปรบมือต้อนรับอีกครั้งกับดร.ชัยรัตน์อุทัยพิบูลรองผู้อำนวยการรักษาการผู้อำนวยการศูนย์ความเป็นเลิศด้านชีววิทยาศาสตร์องค์การมหาชนนอกจากนี้เรายังได้รับเกียรติจากสักขีพยานของทั้งสองฝ่ายค่ะในโอกาสนี้ขอเรียนเชิญคุณสายันตันพานิชรองผู้ว่าการวิจัยและพัฒนาด้านอุตสาหกรรมชีวภาพสถาบันวิจัยวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งประเทศไทยและขอเรียนเชิญดร.พัชราพรวงศาผู้อำนวยการโปรแกรมบริหารโภชนาเภสัชพันธ์และเวชสำอางก่อนที่จะเข้าสู่การลงนามบันทึกข้อตกลงในครั้งนี้นะคะต้องขออนุญาตค่ะให้ท่านผู้ลงนามนะคะได้จับปากกาและมองกล้องด้านหน้าเพื่อให้ท่านสื่อมวลชนสามารถบันทึกภาพก่อนที่เราจะจรดปากกาและเซ็นในบันทึกข้อตกลงความร่วมมือนี้ไปพร้อมๆกันนะคะ
นี่คืออีกหนึ่งความภาคภูมิใจที่เกิดขึ้นกับประเทศไทยและในภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกร่วมกันนะคะขอเรียนเชิญผู้ลงนามให้เกียรติลงนามในบันทึกข้อตกลงในครั้งนี้ค่ะโดยขอบเขตความร่วมมือในครั้งนี้จะเป็นการสนับสนุนและต่อยอดงานวิจัยการพัฒนาผลิตภัณฑ์และบริการที่เกี่ยวข้องกับด้านการแพทย์อาหารและผลิตภัณฑ์สุขภาพโดยครอบคลุมการวินิจฉัยการรักษาและการป้องกันโรคตลอดจนการสนับสนุนการพัฒนามาตรฐานห้องปฏิบัติการทดสอบมาตรฐานกระบวนการผลิตในระดับกึ่งอุตสาหกรรมซึ่งณขณะนี้นะคะสักขีพยานของทั้งสองฝ่ายก็จะลงนามในข้อตกลงนี้ร่วมกันค่ะโดยขอบเขตของความร่วมมือในครั้งนี้นะคะก็จะเป็นการสนับสนุนการวิจัยและพัฒนาให้เกิดเป็นผลิตภัณฑ์และบริการสู่การถ่ายทอดเชิงพาณิชย์สร้างการลงทุนในอุตสาหกรรมการแพทย์อาหารและผลิตภัณฑ์สุขภาพในประเทศค่ะตลอดจนการสร้างเครือข่ายความร่วมมือระหว่างหน่วยงานทั้งภาครัฐและเอกชนในโอกาสนี้นะคะต้องขอเรียนเชิญท่านผู้ลงนามรวมถึงสักขีพยานทุกท่านนะคะให้เกียรติถ่ายภาพร่วมกันค่ะเรียนเชิญท่านสื่อมวลชนทุกท่านนะคะร่วมบันทึกภาพในขณะนี้นะคะโดยช็อตแรกนั้นนะคะจะเป็นภาพบรรยากาศที่เกิดขึ้นไปเมื่อสักครู่ค่ะโดยท่านผู้ลงนามนะคะจะถือบันทึกข้อตกลงความร่วมมือในครั้งนี้ร่วมกันและที่ขาดไม่ได้ค่ะในโอกาสนี้ต้องขอเรียนเชิญดร.สุวิทย์ คุณกิตติอดีตรองนายกรัฐมนตรีผู้ก่อตั้งศูนย์ความเป็นเลิศด้านชีววิทยาศาสตร์องค์การมหาชนผู้ก่อตั้งและประธานคนแรกของ APEC Life Sciences Innovation Forum และ Board of Director บริษัท Anfrocell จำกัดให้เกียรติถ่ายภาพร่วมกับท่านผู้ลงนามและสักขีพยานในโอกาสนี้ค่ะThis is another important moment for this event. It's the signing of Memorandum of Understanding between Thailand Institute of Scientific and Technological Research and Thailand Center of Excellence for Life Sciences Public Organization. And we would like to congratulate for both parties.ขอเสียงปรบมือดังๆอีกครั้งให้กับทุกภาพบรรยากาศที่เกิดขึ้นในงานวันนี้นะคะต้องขอบพระคุณค่ะท่านประธานในพิธีท่านดร.สุวิทย์ คุณกิตติรวมถึงท่านผู้ร่วมลงนามทุกท่านนะคะช่วงเวลาต่อไปนี้ค่ะจะเป็นการเยี่ยมชมงานต่างๆนะคะอย่างที่ได้กล่าวไปแล้วค่ะว่าเรามีไฮไลท์ในการจัดงานที่ทุกท่านสามารถพบกับเทคโนโลยีใหม่ๆตลอดจนงานวิจัยใหม่ๆกันได้นะคะ Ladies and gentlemen, from now on it's time that on behalf of the organizer, we would like to invite all of you kindly enjoy Expo for Thailand Lab International, Bio Asia Pacific 2022 and Future Chem International 2022 เราจะกลับมาพบกันอีกครั้งนะคะที่ Lab and Bio Square แห่งนี้ในช่วงเวลา 13 นาฬิกาเป็นต้นไปค่ะ On behalf of the organizer, we wish you have a great day while you explore and enjoy visiting Thailand Lab International 2022 and Bio Asia Pacific 2022 and Future Chem International 2022. Thank you very much. Have a nice day. ขอบพระคุณทุกท่านค่ะ